La otra cara del espejo. Exhalo el tiempo que embaucó el rostro de la lozanía a mi corazón. Haciendo uso del recuerdo, enciendo un cigarro aliñado para olvidar el anhelo y abro el cajón del comedor donde siempre pierdo los mecheros. Más uno no, pues aún me ha de recordar muchas cosas, como por qué me quiero muerto, y dando forma a un humo hipócrita que ya no satisface el vacío de mi interior. Lloro, como cachorro desamparado, sin heridas en su cuerpo, solo, con cicatrices en un corazón que ha sido abandonado. Intento luchar una vida mal lograda que, pese a sus vivencias, carece del sentido que la misma impone sobre mí, como obra de teatro, siendo insuficiente y siempre vacía. Satisface efímeramente una tardía realidad que antes fue ilusión y ahora solo es antojo, dejando a un lado el motivo primero por el que uno busca conseguir cosas materiales, acercando nuevamente el increíble cosmos a mi ventana en una noche de cielo despejado, y con un porro encendido, observo como la luz más lejana no es sino la de una vivienda al pie del monte. La realidad es que el mundo que ahora nos rodea es una mierda. Ya no quedan estrellas en el cielo, no porque éstas hayan marchado, sino porque nosotros hemos dejado de mirarlas cuando el tiempo se vuelve más pausado y la melancolía invade nuestra mente. Antes miramos el cielo en busca de respuestas. Antes confiábamos en nosotros, en vosotros, en el mundo. Antes daba menos miedo vivir, pues hoy sabemos que somos finitos, de cuerpo débil y corazón quebrantable. Ahora sabemos que los golpes no duelen tanto como las insidias asestadas por quienes nos guardaban las espaldas, y que las pesadillas no tienen por qué ser feroces. Basta con recordar un te quiero. Cubre mi alma un llanto mudo de esos que no desaparecen al generar un grito, aullando en silencio sobre el reflejo de un charco de lágrimas. Solo, con quien debía de ser la persona más importante de mi vida, quien puso su confianza y esperanzas en mí, y quien dejé de lado por utopías y mentiras. ¿Y qué si le lloro a mi reflejo? Mas sigo viendo luz aún en mis ojos llenos de lágrimas, aunque ahora me observe en silencio como si velara por alguien que ya está muerto. Me miro y me odio por cobarde, pues la vida pasa y solo siento que se me escapa. ¡Socorro! Grito en lo más profundo de mis pensamientos, haciendo eco en un papel, suplicando el cobijo del porvenir que años atrás no valoré como no se valora el querer. Y tentado a conquistar tan fácil huida como es mirar hacia otro lado, casi más lastimero como es el sobrevivir aguardando el trágico final. Me alejo de mi reflejo, cobarde, para no amedrentar más, evitando así los juicios personales, siguiendo con mi lastimera existencia lejos de toda solución, cerca, cada vez más, de tan ansiado final.